Salude a totus e benenidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. Aberimus custas novas chistionande de polìtica. Su decretu Sblocca Italia de su Guvernu est passadu leze a pustis de sa firma de su Presidente 'e sa Repùblica. Intro b'at iscritu fintzas chi sa Sardigna, pro su duamizaebatòrdighi, podet usare duos milliardos e seschentasnorantases milliones de euros. Dae su duamizaebìndighi, imbetze, sa Regione no at a tènnere pius su patu de istabilità, sa leze maca chi non nos faghet ispèndere s'inari chi tenimus pro nos fagher crèschere su dèpidu 'e s'Istadu. Passamos como a sos contos de tribàlliu. S'Inps at a dare totu s'inari de su duamizaetreighi a sos triballiantes chi sun in cassa integratzione intro 'e su mese de Santu Aini. L'at assiguradu s'assessore regionale a su tribàlliu Virginia Mura. Fintzas a como s'ente at passadu solu su trinta po chentu de cussu chi tocat a donzunu. Sempre s'assessore at nadu chi sa Giunta at a presentare su pianu po s'irvilupu intro 'e su trinta de cabidanni. E abarrande sempre in novas de tribàlliu, andamus in su Sulcis. S'Igea at a mandare a domo setantabator dipendentes, pius de sa metade an a esser pintzionados, sos àteros an a esser azuados a b'arrivare. Est custa s'idea de su commissàriu Antiogu Gregu po acontzare sos contos malandados de s'ente, chi tenet dughentobarantunos dipendentes e chi si diat ocupare de bonificare sas minieras. Sos sindacados cheren a donzi modu chi sa Regione presentet unu pianu pro fagher torrare a partire sa sienda. E como dae su Sulcis andamus a Sestu pro chistionare de cronaca e pro bos contare un'istòria chi faghet astringher su coro. Una criatura de noe annos at nadu chi vivet sola in domo, ca sa mama istat fora 'e sa Sardigna pro tribàlliu. S'istòria est bessida a pizu deris cando sos carbineris sun andados in sa domo ue istat sa pitzinnedda. Paret chi sa mama l'at lassada sola ca fit sentza inari. Gai est devida partire pro triballiare e tirare adananti issa e sa fiza, chi 'enit azuada dae paritzos amigos de familia. E istande in chistiones de cronaca, sa politzia at arrestadu paritzos sardos chi sun in mesu unu tràficu internatzionale de inari fartzu, droga, po nessi unu milione de euros, e armas intra s'Albania, sa Lombardia e sa Sardigna. In presone est finidu Luciu Baltolu, chimbantatrè annos, de Alà. Deven imbetze abarrare custrintos in sas domos insoro Costantinu Contena, trintunu annos, e Andria Usala, trintachimbe annos, ambas duos de Nùgoro, Pedru Coccone, orunesu de chimbantabator annos, Fàbiu Azara, barantunu annos, de Olbia, e Alessandru Chirra, siniscolesu de barantunu annos. Devet andare onzi die a caserma pro firmare Alessandru Ticca, nugoresu 'e barant'annos. Sa zustìssia at postu suta indàgine trinta pessonas intra sardos, rumenos e albanesos. E po custa chida amus finidu, nos bidimus sa chida ch'intra.